Teman-teman, ini adalah ritual adat Rambu Solo', yaitu ma'pasonglo' anakna Maria Leppan atau Nenek Sappe yang dilaksanakan pada hari Jumat, 21 April 2023 di Tongkonan Pappang, Rembon, Tana Toraja. Teman-teman, mari kita saksikan. Ada tulisan itu si Iya, bagaimana ya? Ianna den muane lako kaseda, tae' namai tu to ma'mulle ni, mungkin langsung. Iya. Angkat. Satu, dua, tiga. Awas kabene. Oh, ho, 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 ho. Angkat jo boko'. Angkat jo boko'. Angkat jo boko'. Oke, maju. Maju. Ya, tedong. Awas kabene deh. Mo, mo, mo. Maju, maju. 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 Satu, dua, tiga. Awas kabel, kabel. Oh, uhu. Oh, kabel. Tendek ko kabel. Alani pe tokono. Dari tedong na liu, dari tedong tiomo. Maju ngomong sih. Sangden gonggong biasa dian. So cantik-cantik tuh di depan. Stop dulu kalian. Biar dia. Iya. Dadu bang supaya ini rende langan, dadu bang mo. Ya, dadu bang mo. Satu, dua. Awas, awas, satu, dua. Nah, terus, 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 terus. Apa ini? Apa, apa? Apa macam? Oke, oke. Ya, oke. Awas, kabel. Capek ini, aduh. Kepanasan ini, ma'pasollo' na. Lagi, lagi. Putar mic, putar mic, putar mic. Dia tuh masker wajah. Oke, ayo. Terima kasih teman-teman telah menonton ritual adat Ma'pasonglo' almarhumah Maria Leppan atau Nenek Sappe di Tokkonan Pappang. Inilah DLP Toraja Channel, ikuti terus, tonton terus, jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.